On peut presque dire qu'elle incarne à elle seule tout l'esprit de la série. Ah, exactement. Ce générique, c'est un coup de génie. Il fait partie de ces rares chansons qui parviennent à poser en quelques secondes l'ambiance, l'époque, le héros et même son mythe. La musique est hispanisante avec guitare et trompette étincelantes. Cela pose le cadre de l'histoire. Dans la première moitié du 19e siècle, la Haute-Californie est un territoire mexicain. La chanson raconte aussi la légende de ce justicier masqué. C'est une chanson qui raconte une promesse, celle qu'un homme dans l'ombre se lève contre l'injustice. Le tout avec panache, élégance, humour. Le générique de Zorro, c'est une chanson de résistance joyeuse. Et je pense que tant qu'il y a des injustices, eh bien il y aura des chansons comme celle-là pour les défier. Le générique de Batman par exemple, un super-héros d'ailleurs grandement inspiré de Zorro. Et à qui la doit-on cette chanson ? La chanson a été écrite par deux piliers de la musique hollywoodienne. Norman Foster, qui est aussi le premier réalisateur de la série, et George Bruns, l'un des compositeurs fétiches des studios, qui l'a rejoint en 1953 comme arrangeur. George Bruns sera mis en avant lorsqu'on le charge de la bande originale de La Belle au bois dormant, largement inspirée de la musique de ballet de Tchaïkovski. Mais en parallèle de ce projet, Walt lui confie les compositions de musique pour le petit écran, dont Zorro. Et en dehors de la composition, qu'en est-il de l'interprétation ? Pour l'interpréter, on fait appel à un quatuor de mélomènes dirigé par Tull Ravenscroft. Il est lui aussi bien connu chez Disney puisqu'il a prêté sa voix à de nombreux personnages, dont l'un des bustes chanteurs de l'attraction Haunted Mansion. Alors c'est vrai, c'est une chanson assez courte, mais qui reste quand même malgré tout dans la tête. Ah oui, c'est un générique de 45 secondes environ, mais il est redoutablement efficace. Le mot Zorro est répété 9 fois. Ça en devient presque une formule magique, un effet renforcé par le rythme ternaire de la musique. Et on se souvient aussi surtout de la version française tout aussi impactante. Lors de la première diffusion en France, à partir de 1965, le générique est doublé. Une version française est créée avec un texte assez fidèle appuyant la noblesse du personnage. Cette version a été confiée à Claude Germain, son frère José et Vincent Munro. Elle reste aujourd'hui encore l'image du justicier populaire.